Rusa yang sombong. Arrogant deer. Zaman dahulu kala di sebuah belantara hiduplah seekor rusa. Siang itu cuaca sangat panas, maka si rusa memutuskan untuk mencari sungai untuk mendinginkan badan sekaligus mandi. Tak beberapa lama sampailah ia di sebuah sungai yang sangat jernih airnya dan dingin. Once upon a time in a wilderness there lived a deer whose hair was very hot. So the deer decided to look for a river. Tanpa mikir panjang, dia langsung menceburkan diri ke dalam sungai itu. Selain dirinya, di sungai itu rupanya ada si kambing dan si kerbau yang tampaknya sudah lama berada di situ. Mereka juga sedang mandi dan minum. Without thinking, he immediately threw himself into the river, beside himself in the river. Opposite there was the goat and the buffalo who seemed to have been there for a long time. They are also bathing and drinking. Mengetahui ada si kambing dan si kerbau, si rusa pun beranjak ke pinggiran sungai. Di pinggiran sungai, ia memulai menggosokkan tanduknya di batu, sesekali memamerkan pada kerbau dan kambing. Tanduknya tampak berkilau keemasan diterpa cahaya matahari. Knowing there was a goat and a buffalo, the deer moved to the edge of the river. They began to rub his horns on the road, occasionally showing off to the buffalo and goats. Its horns seemed to glow golden in the sun. Ternyata si rusa itu sangat sombong. Ia sengaja memamerkan tanduk emasnya. Mentang-mentang punya tanduk emas, kata si kambing dan si kerbau. Ya, ini kan tanduk emasku yang sangat kuat dan besar, dan hanya aku yang memiliki tanduk seperti ini, kata rusa dengan sombongnya. It turned out that the deer was very arrogant. He liberally saw it of his golden horns, as long as her golden horns, said the goat and buffalo. Yes, this is my golden horn which is very strong and big, and only I have horns like this, said the deer proudly. Namun, kerbau dan kambing hanya menatap rusa dengan heran. Rusa pun pergi meninggalkan kambing dan kerbau. But the buffalo and the goat just started at the deer in wonder. The deer left the goat and the buffalo. Selesai mandi di sungai, si rusa bertemu dengan seekor burung gagak. Hai rusa, tanduk emasmu bagus sekali, kata burung gagak. Oh, sudah pasti, tanduk emasku kan yang paling kuat dan paling besar, ucap rusa dengan congkaknya. Finished bathing in the river, the deer met a crow. Hey there, you golden horns are beautiful, said the crow. Oh, my golden horns are definitely the biggest and strongest, said the deer arrogantly. Rusa itu melanjutkan perjalanannya. Saking asiknya, ia tidak melihat di depannya ada sarang lebah yang menggantung, tepatnya di jalur yang hendak dilewatinya. Tak ayal, tanduknya yang berwarna emas menyentuh sarang lebah itu dan kontan saja para kawanan lebah kaget dan berhamburan keluar sarangnya seraya mengejar si rusa. The deer continued his journey. He was so cold the didn't see in front of him a bee nest that hung right on the path he was about to pass. No, the boat is golden horse touched the bee nest and catch the bee were shocked and started out of the hive while chasing the deer. Melihat para lebah yang marah, rusa lari tunggang langgang dan berteriak, "Tolong, tolong!" teriak si rusa. Namun tak satu pun hewan di sekitarnya yang mau menolongnya. Saking paniknya, si rusa jatuh terjerembab di kubangan yang biasa untuk mandi lumpur si kerbau. Para lebah pun menyengat tubuh si rusa tanpa ampun. Seeing the ugly beast,
The deer ran back and forth and shouted, "Please help!" The deer shouted, but none of the animals around him wanted to help him. So panicked, the deer fell down in the usual puddle, for the buffalo moved back. The beast even stung the deer body mercilessly. Dengan tubuh penuh benjolan bekas sengatan, ia beranjak bangkit dari kubangan si kerbau. Di situ sudah berdiri si kerbau dan si kambing dengan cengesan, heran dengan bentuk tubuh si rusa yang penuh benjolan. With a body full of lumps from sting, they got up from the buffalo puddle. There already stood the buffalo and the goat who were crying. Praise be the shape of the dead body full of lumps. Pesan moral cerita rusa yang sombong adalah, janganlah suka menyombongkan diri dengan apa yang kita miliki. Dengan sifat sombong kita tidak akan mempunyai banyak teman. Jika kita tidak punya banyak teman, maka ketika kita sedang ada kesulitan, maka jadilah orang yang baik hati dan menghargai sesama. The moral message of the Ogron Dare story is, don't like to brag about what we have. With an Ogron nature, we won't have many friends. If we don't have many friends, then when we are in trouble, then be kind and respect others.